Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 2 April 2021. Batang berita, Perintah udah ngemendarka ungkus belanja 4.5 bilion ringgit dikena ngaga 781 iti projek diungkup ngagai negeri Sarawak ba Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12, RMK 12. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah, dalam kandang setaun tu perintah besai endang bebendar ngaduka pemansang sosioekonomi ba tiap bengkah negeri nyengkaum di Sarawak. Untuk rolling plan pertama RP 1 2021 dalam RM ke-12, sebanyak 781 projek pembangunan telah diluluskan dengan peruntukan sebanyak 4.5 bilion ringgit khususnya untuk Sarawak saja bagi pelaksanaan projek-projek di bawah pelbagai kementerian dan agensinya. Iya bejaku munyi nya maya Town Hall Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 ke diatur di BCCK Kuching kemari. Iya madah, sekeda ari projek pemansang ke benung digaga di Sarawak diatu iya nya projek Pan Borneo Sarawak, projek ngemanahka Padang Bilun Mukah enggau projek pemansang Hub Halal Tanjung Manis Fasa 1A. Kelimpah ari nya, projek ke bukai iya nya program Rumah Mesra Rayat RMR Sarawak enggau projek sepital di Petra Jaya Sri Aman enggau Lawas. Menteri Besai mega madah, perintah bela ngemeratka pengawa mutarka penyeranta rayat nengah beberapa bengkah program ungkup Bumi Putera Sarawak nyengkaum kluster Native Customary enggau pemansang ekonomi baru nengah RP 1 2021. Maya tu mega Menteri Besai madahka pengawa numbuhka portfolio bekaul enggau pekara Sabah enggau Sarawak ba renggat menua, Perintah Perikatan Nasional PN bela udah numbuhka Kaunsil Khas bekaul enggau Sempekat Malaysia 1963, MK, MA 63, ti ngembuan tuju deka nentuka hak rayat Sarawak semampai dijaga. Ku iya, nengah MKMA 63 Perintah Besai diatu benung beratika beberapa bengkah pekara bekaul enggau hak Sarawak. Selain itu, kerajaan juga telah menubuhkan apa yang kita sebutkan Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963. Ini satu perkara yang paling pokok di MA 63. Ia merupakan inisiatif kerajaan yang ada baik negeri ataupun persekutuan untuk memastikan hak-hak yang adil dan saksama bagi rakyat Malaysia di Sarawak khususnya dapat dipelihara malahan terus dipertahankan. Ku iya, nyentuk ke diatu beberapa bengkah perkara udah mujur digaga ari penumbuh tiga bengkah komiti kereja ti mantaika penembu ngagai MKMA 63 bekaul enggau isu spesifik. Iya madah, pekara nya seririh enggau hak negeri Sabah enggau Sarawak lalu semua peminta ti dikenataika deka diperati enggau silik. Saya ingin menyatakan di sini bahawa Kerajaan Persekutuan menilai semua tuntutan secara adil. Bagaimana tidak adil? We sit down together. Representative from the federal government, the state government, and of course both the state governments have got their own rep. Very, very smart, I can say. I can recognize that when I told my ministers, you have to be careful because they are all very smart. They know and understand what their rights are. So we have to be careful, but of course importantly we have to be fair. Yang ini telah pun kita pesan supaya setiap kali perbincangan itu diadakan, setiap satu perkara-perkara yang pokok itu kita teliti sehalus-halusnya. Town Hall Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 digaga beserimbai enggau penatai dua hari Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin berjalai ke pengawal perintah ke Sarawak. Nangkan kenya, Tan Sri Muhyiddin madah, perintah besai ndak berciping enggau Sarawak serta nentu ke hak negeri itu dijaga nitih ke sempekat. Ku iya, peminta perintah Sarawak ngubah artikel 160 di pejalai ke ulih di penyadi tang mesti bisik sukung majoriti ari kaban parlimen. Tapi kalau dia pastinya akan memerlukan pindaan perlembagaan, this government which is at the present is here will not be able to do that without the concurrent support of the rest of the members of parliament. Tapi kalau selepas pilihan raya kita dapat menang besar, lebih 2/3, ini laluan mudah untuk kita lakukan dengan seberapa segeranya. Bak program Kesbaka, Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah kesukung perintah besar berguna dikena berjadi ke juluk ati Sarawak Mansang berpelasar ke ekonomi digital manggai tahun 2030. Ku iya, enggau agih belanja ditambah ngagai sektor peribit di Sarawak, rega pun penatai bak negeri itu ulih disungkak ke. Dan sudah tentu dasar-dasar ini bukan saja berkehendakkan inisiatif daripada negeri Sarawak, tetapi harusnya didokong dan disokong bersama oleh Kerajaan Persekutuan. Dan selepas itu kita hendaklah menerima sebanyak-banyaknya private sector fund untuk mereka berpangkalan di Malaysia, khasnya di Sarawak, dan dapat menambah nilai kepada sumber yang ada di negeri Sarawak. Berebak ngau tu, ia meri terima kasih ngagai Menteri Besar ti udah numbuh ke portfolio khas berkaul ngau hak Sabah ngau Sarawak. Sarawak sebelah tu minta artikel 160/2 Perlembagaan Persekutuan diubah serta disernih baru ketegal jaku Persekutuan mai reti ditumbuh nengah Sempekat Persekutuan Tanah Melayu 1957. Dan satu-satu perkara yang sangat dekat di hati anak Sarawak dari sudut kemakmuran bersama ialah MA 63. Nambah kejaku ia, Kepala Menteri madah ke nengah randau antara perintah besar ngau perintah negeri, ia percaya mayuh macam isu ke nyadi berkaul ngau MA 63 oleh diputar ke. Maya programnya megak, Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Madah sidak ke udah dua kali bertucuk vaksin COVID-19 serta bisik sertifikat tau berjalai ngagai negeri bukai si tak tau ke pelilih dalam menua. Ia madah, nitih ke pansiak ke pemeduk baru sidak ke udah nerima dua kali tucuk vaksinnya likun hari ke dirampit pandemik COVID-19. So kalau begitu saya dah bincang dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Negara berkenaan dengan vaksin dan COVID ni, kita nak memutuskan kalaulah begitu siapa yang sudah dapat dua suntikan, mereka boleh pergi rentas negeri, rentas daerah tu atau bahagian tu sudah biasa. Rentas negeri boleh pergi ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Dia boleh pergi ke mana-mana dengan tidak dihalang oleh pihak berkuasa. Ia berjaku bunyinya Maya Nimbal tanya siku penyerta Seli Syahriza Ahmad bak programnya. Kelimpah harinya, ku ia, perkaranya tahu dirandau bak renggat antarabangsa ngambil ke peranak Malaysia ulih berjalai ngagai menua bukai. Nangkan programnya, bak Majlis Jamuan Negeri di Bangunan Dewan Undangan Negeri Dun kemari, Menteri Besar Madah, tiga itik Komiti Kerja Keditubuh Kaunsil Khas Sempekat Malaysia 1963 udah minta isu spesifik berkaul ngau undang-undang bak raban menua tu, pengelikun negeri ngau sosioekonomi dipasuk ke bak langkar undang-undang menua. Ku ia, tiga bengkah komiti itu ianya Komiti Kerja Raban Menua, Komiti Kerja Pengelikun Negeri Sabah Ngau Sarawak, Ngau Komiti Kerja Sosioekonomi dikemendarkan ditumbuh maya awam keterubah Kaunsil Khasnya kena 2 Disember 2020. Saya telah pun memfungsikan mesyuarat majlis ini untuk kali yang pertama pada 2 Disember 2020 yang lalu. Antara perkara yang telah diputuskan ialah pewujudan tiga jawatan kuasa kerja yang baru, iaitu jawatan kuasa kerja rakan sekutu, jawatan kuasa kerja keselamatan negeri Sabah dan Sarawak, dan jawatan kuasa kerja sosioekonomi. Ini tiga jawatan kuasa yang telah pun dibentuk yang bertujuan untuk mengesyorkan pada Majlis Khas MA 63 berhubung dengan rancangan penyelesaian isu-isu spesifik yang berkaitan dengan perundangan bagi rakan sekutu, keselamatan negeri dan sosioekonomi selaras dengan hak-hak Sabah dan Sarawak dalam kerangka perundangan negara. Ketiga-tiga jawatan kuasa kerja ini telah selesai mengadakan mesyuarat pertama untuk tempoh suku pertama taun 2021. Menteri Besai mega madah, pekara bekaul enggau imigresen pengawa ngerejister, pengawa nyaga entara menua, orang menua bukai tama nadai pemendar enggau orang berikan tama belalai ba Zon Ekonomi Eksklusif udah dirandau Komiti Kereja Pengelikun Sabah enggau Sarawak. Selain itu, hal-hal yang berkaitan dengan pembangunan sosioekonomi Sarawak seperti isu kemiskinan, isu infrastruktur jalan raya, infrastruktur kesihatan, infrastruktur pendidikan, capaian internet dan juga telekomunikasi, duti stamp yang dikenakan ke atas surat cara pindah milik, caj dan sewan tanah di bawah Ordinan Tanah Sarawak dan pemberian khas pada Sarawak di bawah perkara 112D Perlembagaan Persekutuan juga telah pun dibincangkan oleh Jawatan Kuasa Kerja Sosioekonomi. InsyaAllah, ketiga-tiga Jawatan Kuasa Kerja ini akan membentangkan laporan, membentangkan juga syur-syur mengenai perkara-perkara yang telah pun dibincangkan di peringkat jawatan kuasa untuk diputuskan di dalam mesyuarat Majlis Khas MA63 yang akan saya pengerusikan pada minggu hadapan. Nambah ke nya, ku iya, pemansang Sabah enggau Sarawak bela dikemeratka dikena nyepilka agi seraka pemansang enggau menua bukai di Malaysia nengah Wawasan Kemakmuran Bersama WKB 2030. Dulu agi ari tu, ba pengerami nya Kepala Menteri Sarawak madahka Perintah Gabungan Parti Sarawak, GPS, deka majakka sukung ngagai pegai Tan Sri Muhyiddin. Dan Alhamdulillah di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat, kita dapat cuba hendak merangkaikan COVID-19 ini dan juga kita mengucap terima kasih di atas bantuan yang telah diberi kepada rakyat jelata. Dan sebab itu kita berkendakkan satu kerajaan yang stabil. Dan bagi pihak kita di Sarawak, di bawah pimpinan GPS, kita berkendakkan kerajaan yang stabil di negara kita. Dan sebab itu kami dalam GPS akan memberi sokongan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kerana apa yang penting ialah perpaduan kita dan kita dapat mengatasi apa juga masalah yang lahir daripada COVID-19. Ku iya, Perintah Sarawak mega bekenaka chara diri empu mutarka penanggul ke bisi nyadi ba negeri tu. Ngalih ngagai berita vaksin COVID-19. Lebih 70,000 iku mensia mayuh di sitak Mukah udah ngerejister diri ngambi vaksin COVID-19 ba program imunisasyen ke deka berengkah tengan April tu. Ku Residen sitak Mukah, Hamdiah Bakir madah, ari penyampau nya urung 12,000 iku iya nya ba pelilih Daro. Di samping itu, kita juga ingin menyeru kepada masyarakat di sekitar Daro yang telah pun mendaftar seramai 12,000 lebih bersetuju untuk divaksin ini dan masyarakat janganlah berasa ragu-ragu untuk diberi vaksin ini kerana ini adalah untuk melindungi mereka sendiri, melindungi masyarakat dan juga untuk kesejahteraan dan kesihatan masyarakat di daerah ini secara umumnya lah. Iya bejaku munyi nya maya ngulu ke raban Gawai Imunisasyen COVID-19 CITF sitak Mukah ngabas pengawa nyendia ke palan meri vaksin PPV di Dewan Masyarakat Daro kena Hari Tiga. Hamdiah mega andal CITF pelilih udah nyikap diri nentuka program imunisasyen renggat menua nya ila ulih bejalai enggau mujur. Maya tu mega, Pegawai Opis Pengerai Sitak Mukah Doktor Huzaimah Hussein ti mega Chairman begulai enggau CITF Sitak Mukah madah, raban sida udah nyediaka diri bejalaika program nya kelimpah 5 iti PPV disediaka ba sitak nya. Pihak kami kesihatan telah bersama-sama dengan pihak CITF bahagian dan juga daerah untuk memastikan bahawa pelaksanaan program imunisasi kebangsaan COVID-19 berjalan dengan lancar. Di bahagian Mukah, kita telah mempunyai lima buah pusat pemberian vaksin dan di samping itu juga terdapat 8 buah klinik kesihatan yang digunakan untuk outreach program. Dan sehingga kini kita telah dapat selebih daripada 70,000 penduduk yang telah bersetuju untuk divaksin. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai aku Chris Ben Foleng ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.